Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan Yesus Kristus, salam sehat man banta kerina, janah terpujilah gelar Tuhan i bas wari enda, banci denga ka kita jumpa i bas kebaktinta, janah i bas si e kerina si ras turang kekelengen Yesus Kristus, Tuhanlah tetap ermulia. Sibenaken i bas kebaktin minggunta sekali enda, e mekapken kebaktin Minggu Kenca Trinitatis, janah lebih diperkecil ku bas kebaktin Minggu Mamre. Perpulungen si dikelengi Tuhan, mari radu ras kita tedis kerina. Sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 235 ayat 1 ras 4. Kebaktin enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Penampat man bandu reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si engkawali perberkat ras permulihndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Ietehndu kai si ibahan kami man bandu, sekalak-sekalak bali ras perbahanen sekalak bapa nandangi anak-anakna. Tupung kita tedis denga, mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 247, ayat 2 ras 3. perpulungen kundul kam kerina. Marilah sibegiken Kata Dibata si ncidahken dosa manusia. I Surga nari iperdiateken Tuhan kap manusia. InehenNa ntah maun lit kalak pentar, ntah lit kalak si ndarami Dibata. Tapi kerina kalak enggo papak perbahanenna, iraskenna erbahan jahat, la lit sekalak pe ngelakoken kai si benar. Erpalasken Kata Dibata enda, ibereken kesempaten man banta guna rukur kerna dosanta ras kesalahenta. Paksa teneng sibenaken. Marilah sibegiken Kata Dibata kerna pengalemi dosa. Sabap bage pengkelengi Dibata doni enda, e maka iberekenNa AnakNa si Tonggal, gelah ola bene ise pe si tek man baNa, tapi gelah dat kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Johanes 3 ayat 16. Mari rende kita sipuji Tuhan, i bas Kitab Ende-endenta nomor 377, ayat 1 ras 2. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, marilah sibegiken Kata Dibata si man ogenken i bas minggu enda, si nibuat i bas kitab 1 Johanes 3 ayat 1 seh 3. 1 Johanes 3 ayat 1 seh 3, iogeken kami man banta kerina, nina katana bagenda, e me kerna anak-anak Dibata. Nehen uga kelengna ate Bapa man banta. Bage belinna kekelengenNa man banta, seh maka kita igelari anak-anak Dibata. Janah labo gelar saja, tapi tuhu-tuhu me kita anak-anak Dibata. Enda me sabapna maka doni si jahat enda la nandai kita, sabap doni la nandai Dibata. O kam si kukelengi, kita enda genduari anak-anak Dibata. Tapi kuga kita pagi langa ipetangkas man banta. Tapi sieteh maka kenca pagi reh Kristus, bali me kita ras Ia, sabap siidah me Ia bagi si tuhu-tuhuna. Kalak si bagenda pengarapenna nandangi Kristus, ijagana bana gelah tetap bersih i bas dosa-dosa nari, bali ras Kristus pe bersih i bas dosa nari. Terjeng jenda pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari sipesikap ukurta i bas megiken Kata Dibata ras kita ertoto. Pujin dingen kehamaten si meganjangna isehken kami man baNdu, Tuhan Dibata, sebab isehkenNdu ka me i bas paksa si kentisik enda kataNdu nandangi kami. Mpetetap ukur kami, mpeteguhi kiniteken kami. Tek kami, Bapa, i bas kami megiken kataNdu enda reh tetapna ukur kami dingen reh paguhna me kiniteken kami. KesahNdu si Badia ngkuasai kami, KesahNdu si Badia pe si mimpin kami. Bereken kepentaren man kemahenNdu i bas nehken kataNdu. Segelah sue ras kai si ngena ate Tuhan, bagelah ia ngerana i bas paksa si kentisik enda ku tengah perpulungenNdu. I bas gelar Yesus Kristus kami reh ertoto man Tuhan. Amin. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina. Syalom. Kata Dibata si seh man banta i bas minggu enda ibuat i bas kitab 2 Samuel 9 ayat 1 seh 13. 2 Samuel 9 ayat 1 seh 13 e mekapken kerna Daud ras Mepiboset. Iogeken kami jenda nari nina katana bagenda. I bas sada wari nungkun Daud, "Lit denga ka nge tading keluarga Saul? Adi lit, kucidahken ateku keleng ateku erkiteken Jonatan." Lit sekalak pelayan keluarga Saul gelarna Siba, janah idilo ia ndahi Daud. "Kam Siba?" nina raja nungkunsa. "Aku, tuanku," nina njabapsa. Isungkun raja ia nina, "Lit denga ka nge keluarga Saul tading? Adi lit, ateku ncidahken kesetianku ras keleng ateku bagi si kupadanken man Dibata." Nina Siba njabapsa, "Lit sekalak nari, e me anak Jonatan si dilaki. Cempang ia." "I ja ia?" nina raja nungkun. "I rumah Mahir anak Amiel i Lodebar," nina Siba. E maka isuruh Raja Daud gelah ia reh. Kenca Mepiboset anak Jonatan kempu Saul enggo seh, erjimpuh ia i lebe-lebe Daud alu mehamat. Iperkuanken Daud ia, "Mepiboset!" Ngaloi ia nina, "Kai, tuanku?" "Ola mbiar," nina Daud, "kukelengi ateku kam erkiteken bapandu Jonatan. Kuulihken man bandu kerina taneh sikerajangen ninindu Saul, janah kam banci tetap man i istana. Erjimpuh ka Mepiboset janah nina, "La kap aku ulin asang biang mate, Tuan. Engkai maka bage kal ulina kam man bangku?" Kenca bage idilo raja suruh-suruhen Saul, Siba gelarna, jenari nina, "Kubereken man Mepiboset, kempu tuanndu, kerina sikerajangen Saul ras keluargana. Kam, anak-anakndu, ras suruh-suruhenndu arus nuani taneh e guna keluarga tuanndu Saul, janah pepulung ulihna man nakan keluarga tuanndu e. Tapi Mepiboset tetap kami ras man." Lit 15 kalak anak Siba dilaki, janah suruh-suruhenna lit 20 kalak. Nina Siba njabapsa, "Kerina perentahndu tetap kudalanken, Raja." Dage ras raja me si Mepiboset man bali ras sekalak anak raja. Lit sekalak anak Mepiboset dilaki nguda denga gelarna Miha. Kerina anggota keluarga Siba jadi suruh-suruhen Mepiboset. Dage Mepiboset si nahena duana cempang ringan i Jerusalem tetap man i istana raja. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, minggu enda, selain kita tetap nginget minggu kenca Trinitatis, kita pe nginget kerna Minggu Mamre. Kerna Mamre si berulang tahun i bas tengah-tengah gerejanta secara lembaga. E maka isapa kami kam kerina Mamre, mejuah-juah selamat ulang tahun man Mamre. Uga man nterem nge Mamre i bas wari enda mabai isi jabu erkebaktin, ersembah man Tuhan. Terpuji ras ermulialah gelar Tuhan i bas si e. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, i bas Minggu Mamre enda temanta e mekapken Bapa si setia ras erkeleng ate. Sendah i bas Minggu Mamre enda, i bas Minggu Bapa, kita secara fokus menginget kerna Mamre i bas tengah jabunta, Mamre i bas tengah-tengah gerejanta. Adina isingetken kerna Mamre, kerna bapa, kerna perbulangen, sebab adi Mamre dah kam ia sekalak perbulangen, ia sekalak bapa. Kira-kira kai nge si terlintas i bas ukur ndehara, i bas ukur Moria? Kai nge terlintas i bas ukur anak-anak? Banci jadi macam-macam. Bergantung uga pengalaman sekalak ndehara memiliki sekalak perbulangen si genduari enda mungkin lit i sampingndu. Ntah la gia lit mungkin genduari enda sangana nggo erteh i kede. Tapi lit denga perbulangen e. Banci jadi ka pe enggo lanai lit. Tapi adi isingetken kerna ia, kai si terlintas i bas pikiren pernanden e? Tergantung uga hubungen ntah pe relasi Mamre selaku bapa i tengah-tengah jabu. Bersyukurkah keluarga, gereja dengan kehadiran Mamre, kehadiran perbulangen bapa i tengah-tengah kegeluhenna? Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, i bas minggu enda pe, i bas minggu Mamre ntah pe bapa enda, ibabai kita alu tema, Bapa si setia ras erkeleng ate. Bage pe si inget ka kerna slogan Mamre. I bas hari ulang tahun Mamre, nina, Mamre si erdiate, Mamre si erpemere. Mamre e bapa si erdiate, Mamre e perbulangen si erpemere. Perbulangen si erdiate, bapa si erpemere. Kekelengen Tuhan. Tema ras slogan enda tuhu-tuhu sulit kal engkotbahkenca. Secara pribadi enda kami ngatakenca sulit kal engkotbahkenca. Aku la kueteh apakah adina si erkotbah sekalak dilaki perbapan, akan gampang mengkhotbahkensa. Ngelakut tuh. Tapi aku secara pribadi, apakah karena posisiku sebagai sekalak ndehara, sebagai sekalak anak, si erbahansa aku sulit? Lako, tetapi mari sinen realita-realita si lit i bas sekelewetta. Bapa si setia, Bapa si erkeleng ate. Slogan-slogan kai kapndu si melala si idah i bas sekelewetta? Kasih seorang ibu sepanjang masa, kasih seorang anak sepanjang galah. Lit nge kapndu pernah isingetken kasih seorang bapa itu bagaimana? Lit sekalak ngataken sanina, kasih seorang ibu sepanjang masa, kasih seorang anak sepanjang galah, kasih seorang bapa setelah mati baru ketahuan. Enca mate maka enggo teh kalak karena kekelengenna. Adi ngerana kita soal provinsi, soal negara, kita isingetken lit ibu kota, bapak kota tidak pernah ada. Adi ngerana kerna kita doni enda, isingetken kita kerna ibu pertiwi, ayah pertiwi tidak pernah ada, kecuali kalau dia punya anak pertama bernama Pertiwi, maka ia jadi bapa pertiwi, ayah pertiwi. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Tole pe nina, "Surga ada di bawah telapak kaki ibu." I teruh tapak-tapak bapa kai? "Ingat ibu, ingat oleh-oleh," nina ka deba. Ingat bapa e nge. Ntah i japa pe ia, ntah ku japa pe ia kerna anak-anakna. Adi pernanden, ku japa pe ia lawes, tupung ia ku tiga, tupung ia ku mall, ingetna anak-anakna. Lawes ia ku restoran, ingetna anak-anakna. E maka ibungkusna, babana ku rumah. Adi anak-anak, lawes ia ku restoran, man tabeh ia, kai si bahanna? Fotona, tamana ku WA, kirimkenna. Adi pernanden ndai, bungkusna, babana ku rumah. Adi anak-anak, fotona, kirimkenna man nandena, "Mak, kami lagi makan enak." Adi perbapan, lawes ku restoran, beltekna besuh. Langa tentu ingetna ndeharana ras anak-anakna. Pernanden lawes ku PJJ, sada pe terakap akapna tamana ku bas tasna, man anakku kari. Ntah telu anakna i rumah. Banci lapanna tamana ku bas tasna si telu e. Ku japa pe ia lawes, ingetna anakna. Ingetna ukuren baju anakna, ingetna ukuren sepatu anakna. Kam perbapan, ingetndu kang ukuren sepatu ndeharandu? Ingetndu kang ukuren baju ndeharandu? Kau lebe anak-anak ndehara. Adi nukur baju kam, "Berapa lingkar pinggangnya, Pak?" Ih, la kuteh asa kai lingkar pinggang, enggo kok galang ndai e, kam. Banci la iinget. Tapi adi pernanden, e maka nina, "Surga ada di bawah telapak kaki ibu." Di bawah telapak kaki ayah itu apa? Ingat ibu, ingat oleh-oleh. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Reh si bapa, cemburu ka ia. Lanai urusna aku. Enggo dekahen urusna anak-anak e. Merasa dia dikesampingken. Hai bapa-bapa, bertobatlah. Ise kin si iurus ndeharandu e? Bukankah dia mengurus anak-anak Anda? Jangan menjadi bapa yang tidak berhikmat. Jangan menjadi bapa yang menjadi bodoh. Si iurus ndeharandu e anakndu. Si ipupus ndeharandu e anakndu, karena dia melahirkan anak-anak Anda, tubuhnya menjadi melar. Dia menjadi gemuk, kelihatan tidak baik. Melala ka perbapan. Lanai akapna sikap natap ndeharana, daramina si deban. Ini lebih berbahaya lagi. Cemburu itu sudah sulit, apalagi kemudian mencari yang lebih baik, lebih langsing, lebih singset, lebih bagus. Pasen, lanai urusna aku, lanai urusna man bana pe. Perhatikan siapa yang diurus oleh istri Anda, siapa yang dilahirkan oleh istri Anda. Bukankah itu anak-anak Anda? Tidak bisa menjadi alasan untuk tidak lagi peduli kepada istri dan anak-anak, kepada keluarga. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, anak e perlu iurus. Kam banci ngurus dirindu lebe. Lit pagi paksana, lanai anak e lanai man urusen. Ia iurus, ididik genduari enda gelah kai pagi sada paksa ia banci ngurus dirina sendiri. Kenapa Anda cemburu? Justru Anda menolong ia, mengasihi ia. Sampati ndehara e ngurus anak-anak e, sampati ndehara e i bas mengurus rumah tangga ketika dia sibuk mengurus anak-anak. Anak e makndu kitik denga mon-mon, ngandung jo, ngandung je, erdakan ka ia. Asik aja lalap mon-mon perbapan e membuka gadgetna. Adilkah itu? E maka, jangan heran adina lit slogan-slogan melala untuk pernanden, tapi man perbapan piga nge ngenca. Hari Ayah. Ndauh kenca lit hari nande, hari ibu, maka lit hari ayah. E pe ban lit kang kalak si ndusa, nggak adil ini nina, e ban, silahkan. Tapi apa artinya hari ayah dibuat? Kalau sikap dan cara kita masih tetap seperti dulu. Piga kalak perbapan, kenca mate ndeharana lanai ia empo, tapi fokus ngurus anak-anak. Lit bapa si setia, si erkeleng ate, lit, tapi piga kalak. Tapi pernanden seh kal buena. Khotbah enda labo memperbandingken ate kami senina ras turang, tapi supaya kita bisa melihat apa yang harus kita perbaiki di dalam hidup kita, dalam realita kegeluhen. Buen mate ndehara, lawes ndarami ndehara si deban, tapi lupa mencari ibu bagi anak-anakna. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Minggu enda, arah renungen enda menjadi teguren man bandu kam kekelengen kami, Mamre si enggo mbalu. Kenapa harus mencari perempuan yang lain? Kenapa harus menikah lagi? Apa yang Anda cari? Bukankah sudah ada anak? Dan bukankah Anda sudah dididik untuk mengurus banyak hal? Kecuali satu mungkin, mengurus rumah tangga. I bas budayanta memang, budaya timur secara umum, anak dilaki jarang ididik guna mengurus rumah tangga. E maka, lanai je ndeharana mesera akapna ngurus rumah tangga, darami pengurus rumah tangga yang lain. E maka, uga buena kadungna i bas pernikahan kedua, diberu la meherga. Karena hanya dianggap sebagai pengurus rumah tangga, setelah tidak butuh lagi, dicampakkan. Bukan hanya oleh anak-anak e, keluarga e pe banci. Lanai diatena ndehara si peduaken ndai. Padahal enggo iurusna bapana, enggo iurusna turangna, enggo iurusna permenna. I bas paksa sakit, i bas paksa enggo metua. Mamre si enggo mbalu. Labo ilarang kam erjabu. Tapi erjabu kam, pikirkan. Si idaramindu e hanya seorang perempuan dan hanya dimanfaatkan tenaganya, atau kam mencari seorang istri dan seorang ibu bagi anak-anak? Sali deba Mamre si enggo mbalu e. Lanai ngasup melayani kebutuhan ndehara, turah pinakit. Lit deba i bas pernikahan kedua e. Anak-anak e lanai terurus. Rubat anak si idapeti ras anak si ilahirken. Uga buena masalah timbul. Mamre-mamre si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Engkai maka la fokus i bas mengurus anak si enggo lit, gelah pagi banci jadi anak si bersyukur? Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Kekelengen kami, bapa si setia, bapa si erkeleng ate, enda tuhu-tuhu sulit engkotbahkensa. La menukah nehkensa, ras mungkin man bandu pe la menukah mbegikensa. Bahkan enda makin sulit erkiteken kai? I bas budayanta, Bapa ditempatkan di tempat yang begitu tinggi. Bahkan kadang-kadang sulit disentuh oleh anak-anak. Anak-anak ididik untuk begitu hormat, bahkan seh maka mbiar man bapana. I bas budaya Timur, termasuk kalak Karo, ketika bapa semakin ditakuti, dihamati, ditinggikan, dia semakin merasa bangga, dia semakin merasa benar sebagai bapa. Erkiteken si e, pernanden pe tanpa sadar menjauhkan anak dari bapa. Adi i kuta-kuta, lit nge idahndu bapa-bapa maba anakna ku kede? Lit nge si idah anak e iembah bapa ku juma? Lit nge anak-anak e itegu-tegu bapana? Adakah hari khusus man anak-anak ras bapa? Erdalan-dalan, berekreasi, untuk membangun relasi, bonding, keintiman, intimasi, kedekatan bapa ras anak e. La terpungkiri kita, megati nge kita pe menjauhkan sekalak bapa ras anakna. Adi lit perbapan si ngembah anakna ku kede, ganti layamndu silih. Pake rokndu silih. Adi lit perbapan maba anakna ku sada ingan rekreasi, orang kan bertanya, "I ja nandena? La nge mediate nandena e?" Adi ras bapana nge ia, kenapa kita ribut? Kenapa kita mempersoalkan itu? Adi i bas kerja-kerja reh anak e, cunggelingen ia i bas bahu bapana e, kita merasa risih. Itu kan bapa dia, orang tuana. Kenapa kita yang kemudian ribut? Pernanden pe megati ka je ribut. Bahkan senina ras turang, tanpa kita sadari, pernanden pe menampilkan figur bapa si tuhu-tuhu menakutkan. Kai kapndu ya? Enggo latih kapna erdahin. Kalak si latih erdahin emosina la stabil. Mengajarkan anak denga ka, mendidik anak e la gampang. Ku juma erdahin radu ras bapa encari. Mulih ku rumah, nande erdakan denga, mengurus anak denga, perbapan ku ja, lawes ku kede. Engkai kin maka la i rumah guna mengurus anak e? Tapi e budayanta. E maka kemudian kai si terjadi? Anak ndai, biak anak gejek, main-main, nande si enggo stres, kelelahan, akhirna merawa. Reh nina man anakna, "Katangku e la kin begim rusur? Adi aku ngerana, la kin perdiatekenmu, nen sekali ia reh bapam, nen sekali, dung engko sekali." Aku pe deka megati kang begi. Gagal kang aku i bas si. Tanpa aku sadar, kutampilkan bapa si arogan man anak-anak. E maka kai kapndu si terjadi? Reh kenca bapana ndai njemak HP ia, mis benterkenna HP e. Reh kenca bapana, enggo sinik kerina, enggo alim tempa. Lajai bapana, luar biasa. Adi ras bapana terkendali ia, tapi di ras nandena lang. Ban kai? Apakah memang karena hormatnya anak itu kepada bapa, banci erkiteken ban biarna ia mengungkapkan perasaan? Bapa yang arogan, bapa yang kejam, megati si tampilken, si petandaken. Ras perbapan megati ka, dengan begitu dia merasa sudah sangat benar, sangat dihormati, megah iakapna. Langa tentu, senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Banci jadi e kemudian menimbulkan masalah i bas kegeluhenna. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Anak ras bapa perlu membangun kedekatan relasi. Pengaruh perbapan e tuhu-tuhu mbelin kal man anak. Pengaruh nande pe mbelin. Tapi pengaruh bapa cukup penting i bas pertumbuhen anak. E maka, asa kai waktundu Mamre ikerikenndu ras anak-anak? Ula kari keri waktundu erhobi, ersantai i kede, padahal ras anak kita tidak membangun komunikasi. Bukankah lebih baik i bas karaben-karaben wari e, ndai ku kede kita 3 jam, 4 jam, man ka maka mulih ku rumah, ras anakta si keriken waktunta untuk beberapa saat. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Engkai makana la iajari anak-anak e dengan memberikan teladan yang baik? Engkai maka melala anak-anak la peduli man nandena, la ibegikenna nandena? Tupung nandena enggo kelelahan mengurus rumah tangga, anak-anak tetap dia yang sudah pegang, yang pegang. Tapi la ibegiken anak, semakin muncak emosi. Karena bapana pe banci la peduli man ndeharana. Engkai maka anak-anak la ibegikenna nandena? Karena bapa pun bisa jadi la ibegikenna ndeharana i bas kelelahenna, i bas situasina. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, sangat sulit dan makin sulit tema enda isehken man banta. Terlebih-lebih i bas nats khotbahta wari enda pe, icidahken man banta uga Daud. Lit sisi positifna jenda, tapi mari lebe sinen sisi si perlu igargari, ipekena. Daud luar biasa mehuli man anak Jonatan. Sisi si mehuli e mekapken Jonatan nge sebagai bapa. Enggo mate pe ia, ia banci mempersiapkan masa depan anakna, i bas Daud sebagai sahabatna banci engkelengi anakna. Tapi Daud sebagai bapa begitu peduli dengan anak-anak Jonatan, apakah begitu peduli juga dia terhadap anak-anaknya? Mari sinen bas Pustaka Si Badia, litkah si idah anak-anak Daud menuliskan sesuatu yang luar biasa si man ingeten? Mari sinen tulisan bas Pustaka Si Badia, anak-anak Daud memperebutkan kekuasaan bapana. Saling memperkosa, saling menindas. Bahkan gondek-gondek Daud enda kerina ipake anak-anakna. Apa yang dilakukan Daud sebagai bapa? Man anak Jonatan dia begitu luar biasa, tapi man anakna uga? Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Sekalak bapa haruslah mempersiapkan masa depan anak-anakna. Nande ngingetken kerna cita-cita, tapi bapa ngingetken anak bagaimana meraih cita-cita. Nande mengingetken kerna mimpi-mimpi, tapi bapa menolong anak-anak meraih mimpinya. Nande ngajari anak erdalan, tapi bapa membangkitkan anak ketika anak jatuh dalam perjalanan hidupnya. Luar biasa peran bapa si tuhuna. Jonatan e ilakokenna, tapi Daud gagal terhadap anak-anaknya. Tapi erlajar kita arah Daud, senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Uga keluh kesah Daud nandangi situasi e kerina tertuang i bas kitab Mazmur melala. Ula min sempat kita mengeluh hal si bagenda rupa, dibanci denga ipekena. E maka perlu ipekena, e maka arah nats khotbah enda erlajar kita bagaimana menjadi bapa yang benar, yang mempersiapkan masa depan anak-anak. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Enda kerina jadi sada pelajaran man banta. Lit sekalak perbapan, ya, tunduk kal ia man bosna. Njemput, mengantar anak bosna enda pe ilakokenna. Tawa-tawa ia bergandengan tangan ras anak bosna ndai. Tapi ras anakna si dilaki la pernah ia bage. Hal si enda pernah iidah anakna si dilaki, e maka turah i bas anakna si dilaki sada pemikiran bahwa bapana punya anak yang lain dari perempuan yang lain. Ikutina rusur, iselidikina, makin terbakar hatinya, piga-piga kali idahna bapana ndai menjemput anak ndai. Ndeharana pe tehna nge enda, ibegina berita arah temanna sada gereja. Tapi ndeharana iselidikina, ras ietehna dungna bahwa anak e anak bosna. Tapi kecewa kal ndeharana sebab engkai? Perbulangenna e sangat merendahkan dirinya di hadapan bosnya. Rela ngelakoken si e guna mempertahankan pekerjaanna. Tapi ras anakna rubat lalap i bas tengah jabu. La banci berkomunikasi, asal jumpa rubat, asal jumpa rubat. E kekecewaan ndeharana. Di hadapan bosnya dia begitu merendahkan diri, tapi di hadapan keluargana dia tidak mampu melakukan itu. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Enda kerna gambaren bapa si langa nggeluh i teruh keleng ate bapa si tuhu-tuhu. I bas doni enda si melala siidah bapa si la setia, bapa si la erkereng ate. Tapi Alkitab berani memperkenalkan Allah sebagai Bapa yang setia, Bapa si pemurah, Bapa si erkeleng ate, Bapa si mengampuni, Bapa yang penuh kasih. Itampilken i bas Pustaka Si Badia. La lit pernah i bas Pustaka Si Badia enda kerna nande, Yesus Kristus bagi nande. La piga kali siidah enda, tapi lalap Bapa, Bapa, dan Bapa. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Bukankah itu Allah mengambil resiko yang sangat besar i bas hal si enda? Allah mengambil resiko tidak dipercayai. Sebab uga ninta mempercayai Bapa si ni datas e, adi Bapa jasmani kita pe la mediate, la setia, la erkeleng ate. Asal jumpa rubat, tidak ada chemistry, tidak ada kedekatan intimasi ras anak e. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Tuhan mengambil resiko ini, gelah kai? Kehidupan para bapa diperbaharui, meneladani Kristus. Adi Paulus enggo ilakokenna e, bagi nina i bas introitus ndai, "Ma idahndu perbahanen kami bagi sekalak bapa nandangi kam sekalak-sekalak?" Engkelengi, ngajari, menyatakan kerna berita keselamatan, memimpin. Itu tugas si nilakoken Paulus nandangi perpulungen. Yesus menebus dosa anak-anak. Jadi senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, arah nats khotbah enda. Mari, perbapan, belajar memperbaharui akal budi kita tentang bagaimana menjadi seorang ayah. Pernanden, belajar memperbaharui sikap sebagai penolong i bas mendampingi bapa, ngepkep anak-anak, mengurus rumah tangga e. Gelah alu bage senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, anak-anak kita bersyukur erkiteken kai? Bapa si lit i bas ia e, bapa jasmanina e, bapa si mediate, bapa si erpemere. La soal uang sekolah ngenca sediakenndu. Kai kin ertina peduli? I bas bahan perpulungen jabu-jabunta mungkin kami enggo tersinget i je. Uga kerna bapa si peduli. Apa artinya peduli? Care terhadap keluarga. Pernahkah sekalak bapa mengatakan, "I love you, aku cinta kamu," nina man anakna? Uga belinna kata-kata e jadi mujizat i bas kegeluhen anak-anakta. Tupung ia dalam keadaan lelah, tupung ia dalam keadaan stres menghadapi sistem pembelajaran si genduari enda. Adakah kita, "Nakku, di saat-saat sulitmu, tetap ada Bapak di sini. Bapak tetap menerima engkau apa adanya. Berjuang, nakku, belajar." Bukankah itu akan membangkitkan semangat anak-anak kita? Piga kali kam ngajari anakndu uga erkalimbubu, uga erkade-kade? Piga kali kam menyentuh kepala anak-anak kita, memberikan berkat dan menunjukkan rasa peduli? Memeluk mereka di saat mereka masih bisa dipeluk. Lit anak-anak e lanai banci idakep. Enggo mela ia. Sidakep ateta. Karena nggak pernah kita lakukan. Kita mau mengulang, tidak bisa lagi. Tupung banci denga idakep, menyentuh tubuh dia dengan tangan kita, dengan jari kita, kita memberikannya. Itu dibutuhkan oleh jiwa mereka. Piga kali kam perbapan erdalan-dalan ras anakndu si dilaki, membangun komunikasi. Segelah tehndu kai si lit i bas ukurna, apa yang dia pergumulkan, apa yang dipikirkan saat dia bergumul tentang pacarnya, mencari teman hidupnya. Adakah bapa menjadi tempat bagi dia yang dipercaya sebagai tempat curhat? Bapa labo hanya memenuhi kebutuhan uang sekolah, memenuhi kebutuhan makan perut, tapi bapa juga bertanggung jawab memenuhi kebutuhan emosi anak-anak. Segelah anak e sehat secara mental dan jasmani. Mamre-mamre si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, mungkin khotbah enda menjadi teguran yang begitu keras dalam dirindu. Tapi si keras e langa tentu la mehuli. Si keras e banci jadi membawa kita kepada kebaikan. Bali ras sekalak dilaki si ceritaken kami ndai. Dungna, enca ia kena kanker usus besar, hubungannya dipulihkan. Arah e ia sadar, sebab engkai, lit sekalak pendeta ngerana nina bagenda, "Aku adi mate aku, uga pe sada paksa mate aku, rukur aku. Ope aku mate e, uga nge kubahan cara mengisi wari-waringku," nina. Sedekah enda ia mengisi wari-warina melayani Tuhan begitu kiat ras ndeharana. Tapi lupa ia lit anak gadisna i bas tengah jabu. Seh kal mburna anak gadisna ndai, engkai maka mbur, kepeken anakna enda mbur erkiteken man ngenca tehna kegiatenna i bas tengah jabu, man ilakokenna guna mengisi kesepianna. La lit si mengisi kesepianna, hanya nakan, e maka man-man terus gemuk. Kita membuling anak kita gemuk. Kenapa dia gemuk? Langa tentu e sura-surana. Dia juga bergumul, tapi dia tidak tahu apa yang harus dia lakukan karena tidak ada tempat bagi dia untuk mencurahkan kesepianna. Anakna menjadi gemuk. Dungna je sadar ia, enggo lalai ia sebagai bapa ras nande i bas perdalanen kegeluhenna. E maka nina, "Aku akan mengisi hari-hariku." Sejak hari itu aku disadarkan Tuhan bahwa keluarga itu sangat penting bagi Tuhan dan juga harus bagiku menjadi penting. Jadi senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, melala pergumulen si nibentasi kita i bas tengah-tengah jabu. Tapi apakah kita paham mengapa pergumulan itu terjadi? Banci jadi pergumulan e, masalah e terjadi erkiteken kelalaian kita, erkiteken kedegilan hati kita, erkiteken kebebalen kita, erkiteken kita la nggit erlajar. Tapi bas wari enda senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, bagi Daud, nehken padanna, sehkenlah padanndu. Lit nina sada film si itonton kami, sekalak pernanden ngerana man anakna nina bagenda, "Nakku, laki-laki yang sejati adalah laki-laki yang menepati janjinya. Lihat matahari. Adi matawari ah la tepatina janjina, kai si terjadi? Akan terjadi kegelapan. E maka adi sekalak dilaki la nepati janjina, kegelapan yang akan terjadi dalam hidupnya. Dan bukan hanya pada hidupnya, pada hidup orang-orang yang ada di sekitarnya. Ise e, ndeharanta, anak-anakta, perbapan si la menepati janjina akan terjadi kegelapan dalam hidup istri dan anak-anaknya. Merhat nge kam kegelapan si jadi i bas geluhndu ras anak-anakndu. La lit kalak si merhat kegelapan e, tapi merhat terang. Terang itu adalah pilihan kita. Perjuangkan, upayakan, usahakan. Jadilah Mamre si setia, si erkeleng ate. Jadilah bapa si banci terteki nandangi i bas anak-anakndu. Ermulia gelar Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo ibegiken kami kataNdu. Pasu-pasuNdu kerina enda ngadi me kemahenNdu idengar anak. Tapi KesahNdu si Badia la ngadi ngerana makeken renungen enda bengket ku bas pusuh nterem jelma, man Mamre, man ndehara, man anak-anak, guna kegeluhen kami ipelimbarui, sebab tek kami Bapa kataNdu ngenca ngasup mpelimbarui ukur kami. I bas gelar Yesus Kristus kami reh ertoto dingen mindo man Tuhan. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus, mari ras-ras kita kerina tedis. Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa, ras ingan i doni enda ninta dage. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku bas doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam kerina. Genduari ibereken kesempaten man banta ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. I bas kita ersikap ngendesken persembahen e, ikataken Dibata man banta nina, "Ukurkenlah si merdang medipan, perani pe medipan. Si merdang melumbar, perani pe simpar. Sekalak-sekalak ibahanna bagi sura-surana me, ola alu ate morah tah bagi terpaksa, sabap kalak si mereken alu ate meriah ikelengi Dibata kap." Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 451, ayat si pemena saja. Maleklah pasu-pasundu bagi nipadankenndu, gegeras ukur si pagu tetap iberekenndu. Pasu-pasundu e ngulu geger kami, enggo kap maler metuhu si demi geluh kami. Mari ertoto kita kerna persembahenta, bage pe iumputi i bas syafaat. Ertoto kita. Ngataken bujur kami ku adep-adepenNdu, o Tuhan, sebab lit denga ka kesempaten man kami ngukurken uga belinna keleng ateNdu nandangi kami. IbuatNdu kami ikut muat bagin i bas dahin Tuhan arah nehken persembahen wari enda. Sebab tek kami Bapa kerina si ipepulung kami i bas paksa enda, gunana e me kapken i bas mpebelangken Berita Si Meriah arah pelayanen si niaturken gereja, baik pelayanen ku tengah-tengah perpulungen, bage pe pelayanen nandangi nterem jelma i sekelewet perpulungenNdu. Sebab bage me tanda kehadiren gereja banci ernanam man jelma si nterem. Tuhan, pasu-pasu si enggo iendesken perpulungenNdu, bage pe si tading i bas kami, gelah arah e kerina Bapa igejap kami. Uga tuh, Tuhan, tuhu-tuhu ncidahken keleng ateNdu nandangi kami, dingen makeken kami pe jadi alat i bas Kam, guna nehken sura-suraNdu i bas doni enda, e me uga gelah erteremna kalak nandai Kam, dingen ngaloken berita keselamaten e ras banci bengket pe ikut i bas keselamaten e. Bapa, ertoto pe kami i jenda, e me kapken kerna gerejaNdu. I bas pelayanen si nilakoken i bas masa-masa pandemi COVID-19 enda, tuhu la melala banci nibahan kami. Tapi adi ikuasaiNdu kami i bas kerina si enggo ilakoken kami enda Bapa, mbelin kal kap gunana. Tuhu-tuhu luar biasa enda ernanam man jelma si nterem man perpulungenNdu. Dingen erpengarapen kami, Tuhan, i bas paksa genduari enda, pegegehilah kami, pegegehi perpulungenNdu, guna tetap membangun kiniteken kami erpalasken keleng ate Tuhan, si enggo ibegiken kami i bas kegeluhen kami ope masa pandemi 19 enda. Tetap lit gegeh kami guna membangun diri kami berelasi ras Tuhan, rembak ras Tuhan. Bapa, ola bere kuasa si ilat e ngerimrim kami, makeken kegeluhen kami guna nehken sura-surana, tapi bahanlah Bapa, gelah tetap erpala-pala dingen alu sungguh-sungguh kami nggeluhken kegeluhen kami i bas terang si niberekenNdu arah berita si enggo ialoken kami. Bapa, ertoto pe kami i jenda, secara khusus nandangi kerina Mamre i belang-belang GBKP. Tuhan, erpengarapen kami, kegeluhen Mamre kerina tetap ipelimbarui, tetap banci nuduhken perhatin, kepedulin nandangi isi jabuna, ndehara ras anak-anak, ngasup ia nehken padan si enggo ibelaskenna ndube i bas perjabunna. Dingen ngasup pe Tuhan tetap memenuhi janji si enggo ibelaskenna man anak-anakna, gelah alu bage Bapa ia ncidahken teladan si mehuli man anak-anak e, seh maka anak-anak Bapa banci pe nandai Kam i bas ia ngidah kegeluhen Bapa i bas tengah-tengah jabu ndalanken si bujur si ngena ate Tuhan. Erpengarapen kami, Tuhan, maka kerina Mamre-mamre i bas GBKP enda pe tutus i bas erkiniteken, tutus ku perpulungen, ngasup ngelawan sura-sura dagingna, ngasup menghadapi kerina tantangen realita si lit i bas tengah-tengah jaman enda, i bas memimpin ras membimbing anak-anakna, ngaloken erbage-bage kecibal kegeluhen i tengah-tengah doni enda, mendampingi anak-anak Tuhan i bas pertumbuhenna, i bas masa-masa ia ndalani wari-warina, terlebih i bas paksa si genduari enda. Pasu-pasu pendahin Mamre kerinana pe Tuhan, gelah i bas si e pe tetap ngasup ia ngelitken kai si niperluken keluarga i bas pimpinen Tuhan. Bujur dingen mehuli pengukurina kerna pendahinna, kegeluhenna, jabuna, kinitekenna. Bage pe Bapa, i bas paksa-paksa ia mengalami kesuliten, erpengarapen kami, Tuhan tetap mereken KesahNdu si Badia mimpin ia, gelah alu bage Bapa banci ibentasina kesuliten e, si mereken teladan man anak-anak, uga jadi bapa, jadi pemimpin i bas tengah-tengah doni enda. Tek kami Tuhan, Mamre-mamre labo kalak si sempurna, tapi i bas si Kam si nempurnakensa jadi perbulangen, jadi bapa si mehuli i bas tengah-tengah jabuna. Erpengarapen pe kami kerina perbapan i bas tengah-tengah doni enda, Tuhan, banci tuhu-tuhu jadi bapa si mehuli man anak-anakna, seh maka anak-anakna pe banci tuhu-tuhu ermeriah ukur erkiteken kehadiren bapa i bas tengah-tengah jabuna. Hadir bapa secara fisik, hadir bapa secara emosi, si maba pengaruh si mbelin, kiniulin si mbelin i bas pertumbuhen karakter anak, i bas pertumbuhen kiniteken anak-anakna. Bapa, pengasup dage kerina perbapan, kerina Mamre ndalanken tanggung jawabna i bas tengah-tengah jabu. Alu tetap erlajar i bas Tuhan nari, bereken kepentaren man bana Bapa. Gelah i bas masa-masa sulit si dibentasina pe la ia menyerah, la ia putus asa, tapi tek ia maka Tuhan tetap nemani ras mendampingi ia, nampati ia i bas kerina kesulitenna. Bereken pe gegeh man Moria selaku pendamping, selaku penolong, guna banci tetap erpalasken keleng ate, ngaloken Mamre perbapan i tengah jabu i bas kerina keadaanna. Alu bage Tuhan, alu litna penolong si mehuli, tek kami kesuliten-kesuliten si nanami Mamre pe banci ibentasina alu mehuli kerina. Ngataken bujur kami Bapa i tengah-tengah gereja lit lembaga Mamre. Ras erpengarapen kami ermeriah ukur lamin kerina anak-anak kami, Moria ras lansia i bas kehadiren Mamre i bas lembagana, alu erbage program si mehuli guna mendukung pelayanan gereja. E maka pasu-pasu pengurus-pengurus Mamre i bas tingkat pusat, klasis ras runggun. I bas masa-masa sulit enda Tuhan, tetap lit pergerakenna, tetap lit aktivitasna, si maba kiniulin i bas gereja bage pe bas tengah-tengah jabu. Sitik dingen kitik gia Tuhan, i bas si enda kerina i bas pasu-pasu Tuhan mbelin kal tuhu-tuhu gunana nandangi pertumbuhen gereja, pertumbuhen keluarga. Bage Bapa pengarapen kami, Mamre kerinana, tetap jadi Mamre si erdiate, Mamre si erpemere. Tuhan jadi teladanna, Tuhan jadi ikutenna. Bagi Yesus enggo ncidahken teladan si mehuli, bage me Bapa kerina, i bas Mamre kerina, jadi perbapan si mediate nandangi isi jabuna. Terpuji dingen ermulia Kam, Tuhan, dingen alemi kami bas salah dosa kami. Ola kal Kam ertaktak kerna kelepaken kami, Tuhan, tapi mekuahlah min ateNdu kempak kami. Sebab reh kami mindo ku Kam ertoto man baNdu, Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan dingen Pematang geluh kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, mari radu ras kita tedis kerina. Sipuji sekali nari Tuhan i bas pendungi kebaktinta enda, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 212 ayat 1 ras 5. Ertoto kita bagi si enggo iajarken Tuhan Yesus man banta, maka ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan Yesus Kristus, selamat wari Minggu, jumpa ka kita i bas kebaktin Minggunta si reh, janah momonta mari sinen kerina i bas WA si enggo iserken sekretaris runggunta. Terpuji dingen ermulia gelar Tuhan. Salam damai, salam sehat man banta kerina.